King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. basang iti ring makatuking kapagnas, mass intentions. Para king kapasalamatan ding makatuki, kambe ding karelang pamilya. June and Abreta Manlutak, Eupresinia Aquino, Beng Mendoza, Boy Aquino, Niño Michelle Eliam Esguerra, Sikat Almario family, Honorio Bituin, Margie Pinpin, Kenneth Bituin, Toby Turla, Jerby Limpin, Nelson Jude Turla, Seng Ocampo, Angelic Saagun, Conching Sikat, Melvin and Queenie Viray, Tess Kiambao, Rudy and Sylvia David, Rainiel and Marie David, Jeff and Roxanne Gintu, Manuel Epipania, Michael, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jim, John John, Jolly and Javier David, Victor and Bensi David, Santiago Tantengco, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutz, Santiago family, Carolina Manava, Romeo and Remedios Calo, Alvin Calo, Sharon and Camille David, Torres and Estrella family, Jesus Estrella Jr., Narding and Teresing Bautista, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Roque Gomez family, Zenaida and Emerita David, Zenaida and Emerito David, Shane Manabat, Emerson and Ken May David, Adolfo Garcia, Jessica and Ray Evangelista. Para king makapasubaling kayaduanan da Herminio Victor Mendoza Jr., Paulo Lozano, Lourdes Serrano, Estela Marie Ocampo, Renato Layug, David Layug, Ricardo and Alma Vitug, Jennifer Kalilung, Dr. Leanne and Cheris Yvonne Carolino, Ampri Geroso, JR and Jason Chua, Arlene and Nelson David, Eric So, Joseph Alan and Katie Bituin, Landon Joseph Bituin, Isaiah Marcelo Bituin, Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin Sebastian, Nina Arian Sebastian, Diwi and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Christina David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Dr. Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph and Emily Di Giacomo, Mike and Melody Yang, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Brian Datu, Erickson Ramos, Eric So, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Risa Ocampo, Ruth and Leo, Anthony and Marilu Rason, Edwin and Maricar Aguilar, Conrado and Virinia Visda, Ronilo and Jenny Visda, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa and Cecil Visda, Adrian Nulud, Rosario Mercado, Alma Bitug, Ederlinda Malyari, Harold Kenny and Marjirel Kayanan, Erica Summer David, Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelit Alili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Alili, Magtuloy family. Para king malagwang kapaldanan, Rhoda Nulud, Teresita Mendoza, Felix Dizon, Gloria Dizon, Susing Gasa, Edgar Garcia, Manny Gasa, Angelina Nicolas, Tenyang Aquino, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Carmina Payawal, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Francel Santiago, Ellen Romero, Dominga Barbo, Jerry Santos, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben Lagman, Victor Lagman, Orlando Culala, Luz Culala, Jerry Inco, Danilo Dizon, Connie Esguerra, Francis Kiambao, Jomar Minerva Kiambao, Melania Evangelista, Mark Jim Angeles, Danilo Dionisio, Ernesto Mendoza, Epifania Liangco, Melchor and John John David, Florentino Suba, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, A.D. Robinson, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Joseph Gosum, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, and Lai Salas. Para karing kapayapan ding kaladua da ri Enerosa, Manuel, Maria, Amelia, Fredesvinda, Hermoso, Fortunato, Hermenilda, Crisante, Jose, Marilyn, Uliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monsignor Damaso Inco, Jesus, Emerenciana, Ernesto, Laurentino, Arcelia, Lamberto, Ernesto, Francisco, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Rafi, Pacifico, Benita, Alfredo Senior, Teresita, Jerry, Alice, Luciano, Leonila, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Amilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Eufrosinio, Josefina, Rosita, Conchita Mungcal, Apung Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Fidela, Iinyo, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar, Gerardo, Impang, Teodoro, Jose, Manuel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Evelyn, Elena, Brido, Cecilia, Serafin, Rosalinda, Stephen, Miguel, Pasencia, Annie King, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Umbilina, Among Popong, Jesse, Ronnie, Pido, Zoilo, Catelina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Berta, Marivic, Reynaldo, Serrano, Clarissa, Edwin, Leonila, Romero, Benito, Leonila, Felicissimo, Nazario, Leopoldo Senior, Francisca, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, at ding mal dang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang santo, anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, makalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Katuan mu sana ring pusu mi king lugud mu, ban alang-alang king pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, apangaintulan ming nabangnan ing ligaya ning pamanyubli nang mie, ikang Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Kalabas da pa mu ring 14 a banua, kanita ku pa migbalik pasibayu Jerusalem. Kayabe ke i Bernabe, tikik ya naman i Tito. Minta ku karin, uling pepawagan ning Ginu kanaku ing kailangan kung munta king metung a makasariling kapulungan, kapulungan da ring pamuntuk. Pepalino ku karela nung makananu kung pipanaral karing paganu ing mayap a balita. Depatan ku iti uling pigaganakan ku king ing kasalukuyan kung daraptan o ing depatan ku na e ra kilalanan. Ala na lang digdag pang bayu king sinabi ku. Nune, kilala ra pa Ing Dios ya ing tinuldu kanaku king panaral na ning ebanghelyo karing pagano. Antimo nung makananu neng tilduan manaral karing Judio i Pedro. Uling ing upaya ning Dios, pepalyarian na kung maging apostol para karing pagano, antimo nung makananu yang megawang apostol i Pedro karing Judio. Inya i Santiago, i Pedro, at i Juan, a kikilalanan dang pekapamuntuk, kilala karing king ing Dios ya ing migkalub kanaku kaniting makapasubaling misyon. Uli na niti, gelamanuan da ke ikeng aduang Bernabe, antimong tanda ning kapareu ra king talapagobra. Pikasunduan mi ngan king magobra ke busal da ring pagano, at ila naman busal da ring Judio. Ing bukud mung inawad da, ya pin ing e mi la kakalingwan ding pakakalulu, at iti ya naman ing pigkapilitan mi daptan. Inyang dinatang i Pedro Antioquia, selangsangan ke king durungutan da ring tau, uling tutung masala king migkamali ya. Bayu la miras karin ding mapilan a kataung tinubud kang Santiago, ugali na nang Pedro ing makisulu karing kapatad a pagano. Dapot pangaratang da reting tau, mengilagyat e na bisang makisulu karing pagano, uling pitatakutan na la detang makapanig king pangasirkunsisyon da ring pagano. Ding aliwang kapatad a Judio, mikiapus la kang Pedro. Pati na i Bernabe, mekituki ya king karelang pamagkunwari. Inyang ikit ku king ing dalan a tutuntunan da, makalisya ya king katutuan a tuturu na ning ebanghelyo, sinabi ku kang Pedro, king arapan da la ngan, "Ika metung kang Judio, dapot ing panugali mu e panugaling Judio, nune panugaling pagano. Inya nanu ing matulid mu para pilitan mu lang manugaling anting Judio ring pagano?" Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Ulitan taya pu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Pakibat. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili kapilan pa man. Pakibat. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Minsan i Jesus manalangin ya king metung a lugal. Anyang mayari ya, ing metung a alagad sinabi na kaya, "Ginu, ituru yu keng manalangin, antimo ing depatan nang Juan karing kayang alagad." Nganang Jesus, "Neng manalangin kayu, anti kanini ing sabian yu, 'Ibpa, misamban ya ing lagyu mu. Datang na sa ing pamag-ari mu, dinan mu keng pamangan king aldo-aldo. At patawaran mu kami karing kasalanan mi, uling patawaran mi la naman detang kekami mikakasala. E mu ke iyarap king mabayat a kapagsubukan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, at kumusta ko pu? So, minsan a aldo, lepitan ne ning metung a alagad ing Ginu, at ngana mig-request, "Ginu, ituru mu keng manalangin. Ginu, ituru mu keng manalangin." Maniwala ku pu ing tiru na ning Ginu, e ya kabud metung a formula na ining panalangin yu, makanini kong manalangin, ining sabian yu, ali pu, ali pu. Ing balamu behagi na ning Ginu karela, wa pin ing sarili nang panlalawe king bie. Sariling daralan keng pusu na, ing disposisyun na, ing sitwasyun na, at nung makananu yang mimisip ing Ginu. Ini ing tiru na karela. Maniwala ku e ya mu metung sesyon ining tiru na ing Ibpa mi ning Ginu karela. Although, makanyan yang sinulat nang San Lucas, ne? Pero maniwala ku ditak-ditak, bagya-bagya, bubuklat no ring mata ring kayang alagad, ba dang akit nanu ing panlalawe na, nanu ing pamaisip na keng makanyan, nanu ing paralan na neng daralan yang makanyan, nanu ing pilubluban na, nanu ing maragul a bage keng pusu na. At metung pin pung maragul a bage keng pusu na, wa pin ing Ibpa na banua. Nung lon yu pu, renggang anggat magsalita ya ing Ginu, anggat manaral ya, anggat magkwentu ya, parati nang sabian, ing Ibpa ku banua, ing Ibpa ku makanyan ya, ing Ibpa makanyan ing gawa na, ing Ibpa makanyan ya isipan, ing Ibpa makanyan parani. Ya pung laman na ning pusu na. So, e na katamu kabud tuturung maus kayung Ibpa mi. No, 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 no. Babie ne kekatamu ing sarili nang panlalawe, ing sarili nang disposition keng pusu na. King makuyad a sabi, makanini pu, neng manalangin kayu, ngana siguru ning Ginu karela, e ko palutang-lutang karing mabulaklak a amanu. Nune magumpisa kayu, nanung daranasan yu keng pusu yu? Magumpisa kayu, nanung panamdaman yu kasalukuyan? Magumpisa kayu king nanung araranasan yu neng manalangin kayu. Alimbawa pu aku, panupaya yu pu. Ala ku keng mood. Uling mimua ku pu. Well, ating milyari na sabian. Nya, e ku balu makananu keng isadya ing sarili ku kaniting misa. Makananu keng ikondisyon ing sarili ku kaniting misa. Uling mimua ku, frustrated ku, ala kung gana. Nung pwede mu pin, nung atyu ya mung Jason keni, pwedeng papalit ku pa para magmisa. Pero sigidu na pu. So, ala ku lumal magmisa. Ating panalangin ku pu, manibat nandin, nang linual kung maglakad-lakad keni, sabi ku, "Ginu, dinan yu ku pung pamanupaya. Ibpa, dinan mu kung pasensya, dinan mu kung pamanintindi kareng abe ku, dinan mu kung maluwalas a pilubluban." At maniwala ku pu, mas pakiramdaman no reta kesa king nanuman. In short, magumpisa ko pu keng bie yu. Uling istung megumpisa ko king bie yu, yang tutu ita. At istung tutu ing sasabian yu, pakiramdaman na ko ning Dios ning katutuan. Pagmasusyan tayu pu ngeni ing Naval, ing Birhen ning Rosario. Karanasan de pu iti ding metung a bansa, makigiyera la anyang oras a ita. Kabang makigiyera la, masasambut la, menalangin la king Birhen, menalangin la. At maniwala ku pu siguru metung karetang sundalus karin, talagang tatakut ya, masambut la, tatakut ya, mate la. So talagang siniklaud ya at minaus king Birhen. At uling tutu ing sasabian na, uling tutu ing takut na, pepalto ya karela ing Birhen at linigtas na la. E de pa siguru balu kanita ing Rosario. Pero ketang panalangin nang tapat, pekiramdaman na la ning Birhen. Tapat at tutu ing panalangin, pakiramdaman na kata ning Dios. Anya nga ku kekayu minsan, itang pangadyan tang balang Domingo kaybat misa, Oratio Imperata, ot balamu e na kata pakiramdaman ning Dios, manalangin tang manalangin. Ngana ning metung a obispo, kasi itang panalangin yu bakla ya, ngana. Ane kahinhin, ngana. Wa pin naman, e ta naman manalangin, Ginu, di sa, o. So, papapalit neng Oratio Desperado. Itang desperate tana, itang mamaligwa tamu, itang talagang kailangan tayang kailangan. Yeah. Atin pung kasabian king English ngana, "We pray as we live, and we live as we pray." Nung makananu tang mabibie, makanyan tang manalangin. Nung makananu tang manalangin, makanyan tang mabibie. Nung king bie mu ala kang alang pera, o, andat manalangin ka, puru pera. Ginu, dinan mu kung pera, Ginu, makapulot ku sang pera, Ginu, tumud ku sa king wedding. Uling mabibie kang alang pera. Tama kanyan? So, siguru palitan mu pa ing panlalawe mu, bayu na ka pakiramdaman ning Dios keng panalangin mu. Siguru palitan me pa ing estilo na ning bie mu. Anggang akit mu, e ne man pala kailangan ing pera king bie ku. E ne man number one ing pera king bie ku. E pu. Anang maku kanita kareng manuyang, no? Kasi andat lapitan de, ala la kanung pera. Tatakut la tang manyad kung anang maku kanaku. O minsan sabian na la, "Tuwing makita niyo ko, laging walang pera, laging walang pera," ngana. "Kaya ayan, lagi kayong walang pera," ngana. "Tignan niyo ko," ngana. "Di ako nangangailangan ng pera, pero marami akong pera," ngana. Kaya pu, we live as we pray, and we pray as we live. Amen. Taimtim tang manalangin ngeni king Dios, inggang panamdaman tamu, inggang daralan keng pusu tamu, inggang kapagnasan tamu. Yabe tala pu karing panalangin tamu reng dakal a lagyu, mebanggit nandin kareng intention. Pati na pu reng intention da ring kekatamung manalbe king live streaming. Yabe tala pu karing panalangin tamu Ring pasalamat king karelang kasal, i Tom ampo i Sunny Laksamana, Rachel ampo i Bernard Sikat, king karelang 25th anniversary. Mayap a oras pu karela. Pati karing kapatad tamung mag-birthday, Jenica Minea David, Rosario Gilas, Mirna David, Marilyn Hinco, Nestor Ibarra, Romy Santiago, Ernest John Mendoza, Joanna Marie Martinez. Para karing special intention na pung Robin Cortez, para king kapatad tamung masakit, i Carmelita, i Thomas Joseph Malyari, at para pu karing kaladua ra ri Edgardo, Elizabeth, ampo i Nathaniel Chu. At ing sablang intensyon tamu para karing familia tamu. Tahimik, taus pusu talang ibuklat ngeni ring pusu tamu king Dios. O Dios a Ibpa mi, maging ikaw pu sanang maganaka kekami, ikaming maralas papalpak, ikaming maralas mikakasala. Pagkaluban yu ke pung kapibabatan ampong pasensya king metung at metung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekeng kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapayapan, pagdala na keng kaligtasan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng andake king kaganapan na. Bista man Dios ya, ginawa ya pa ring paralan ban makapagbalik kelub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, nya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit mi at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, angga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, ing kekang kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. At para pu karing sarili tang intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Naval, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalub mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.